Okto, Kata, Sajuku, Samau, Nung, Apa, Isu, Rai, Matuku, Dohai, Nanane, Okra, Be, Habasalio, Tunai, Kashi, Raiju, Raza, Ai, Apa, Ida, Hongbai, Ribo, Dinana, Munke, Saki, Alamai, Asarbani, Hamchi, Asarjan, Dene, Angni, Ayong, Sa, Forena.
coba. Keluarga deh. Dia mentasi dah, nanti apa? Mentasi dah. Bincang apa kan? Ini coba dong apa? Udah ada? Mana ada? Korea. Dornese nang gemen, nang gemen Dornese ya. Itu. Mana Pak? Tahu jangan tahu. Oh, gitu. Korea. Kita udah Very good.